Yesu nali naye nandi muna tuachire gaiga kwa pole nandi togote bina Yesu naho konya aye dada katika Kristo musomerebuko Grace Paul asuburoire nandi se amaliko ni gotogote bionga Yesu ni gajite gokonya aba chandike aba bwati ne chanda aba chandike na maruiri nandi ni waba gwenes ono ni gotokwegena nandi tusabe ekiagera nyasaye ne rugukubwene sigo bona tigatugine tusabe Yesu mwana nyasaye ni gotwachire nse ya maurasi mambi abona singinjo ya Grace ominto ndese getandika omonene nyo mumanyete no mwanjete nande no manyete ngakiarwarire gotwachira asole nyasaye tutogosaba nyare ko mugwenia abwene nande arwasige tandike eira na se nyumba yago kolere ati gako bweni nande no gendera kuri bakeri tari yaje botambe oira na se nyumba yayo mukolere biya mono tatone singinjo kwa mukonyire nande tugene nga gochakira bono bwenire nse amanyinga Yesu Kristo twasabire na kuegena amen. Amen. Grace umepona. Wagwenda setari ya Yesu. Na Grace yokubuka kurogetandiki. Nabako haruri. Nabona arori. Tiganya saha mokonye. Kire kurwasigetandiki. Yesu mbiya mono. Oba ku Yesu. Yesu okonye. Amina. Amen. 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 Thank you Jesus Christ. Bono gaki Grace tiga tugutige no mulembo Yesu. Hakerura abwene nabo kwira na se nyumba yao. Na ndo genderera kumukorera Yesu. Mbiya mono bono na ndi tigarabiye. Na Grace tebu kunire na inyura. Tama ito sere tango na nyarura nsomere Grace dada okay ndo tibuna yamo chikumbura abere ndi Yesu nari naye Yesu nari nere tigatogenda turakonya abatumisi bantu okay biamo dada Grace Yesu abe naye amen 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 ya yokure ko ngaina namusa ultai yani musumati olia igatara bo oli yokure nanti yani kende kusaba mwiko no ngoroki olia yatayo ino nyetu amasabira isinge nyitu gusaba bo no gusaba olia yatayo tayo ai na matiga abana bakeba tigira abana ba usema lakini sawa tuonyene kia mwingi kibona stay hapo nyegera tenango oliera bakimale mutachi oliera male mutachi na onye ndiyo ko genda oteya abantu onye ndiyo ko kwa notalo ko mo otwale ne ko teya mu mama mata ya ko kwa nguru kwa mo kwa mo yo te na kiri kwa ne ndali kwa mo kido abato wote ene familia yabo Grace naye mkomu familia yabo Grace mkomu bara kubabibi na kwanza bamara bale kwende na kikoroko ene runa nkatali wana gusendo kai aba aye ibo kwa ntero sabiro yonde Kriste kenda tani sabe ale ba kayo chirele kute Kriste ne wodi ansari wanyako cha kumulani na gende wodi ne ansari Subscribe to Gusii Nation TV.